Best for soil. Haljas väetised ja vahekultuurid. Praktiline teave. Tere, minu nimi on Mihaela ning ma tegelen vahekultuuride ja haljasväetiste aretamisega. Sellest videost saate teada, kuidas kasvatada vahekultuure ja haljasväetiseks sobilike kultuure ning miks on need oluliseks vahendiks mulla tervise parandamisel. Vahekultuure kasvatatakse ühe põhikultuuri saagikoristuse ja järgmise põhikultuuri külvamise vahel. Vahekultuuride kasvatamise peamised põhjused on mulla kaitsmine erosiooni eest, mulla viljakuse suurendamine, mulla struktuuri parandamine, vee imavuse hõlbustamine ja toitainete säilitamine mulla ülemises kihis. Sellel viljelusviisil on mitu nimetust, mida saab kasutada enam-vähem samas tähenduses, kuid põllukultuuride majandamisel võib esineda spetsiifilisi erinevusi, sõltuvalt sellest, milline on teie vahekultuuri kasvatamise peamine põhjus. Vahekultuuride mulda viimisel nimetatakse neid tavaliselt haljasväetiseks. Nii nimetatud kogujakultuure kasutatakse toitainete kao, eriti lämmastiku leostumise vältimiseks. Vahekultuuridena kasutatakse paljusid erinevaid kultuure. Igal neist on konkreetsed eelised ja nõuded. Mõned on külmakindlad ja elavad talve üle, teised külmakartlikud. Haljasväetise kultuuride poolt kasvuks tarbitud toitained tagastatakse mulda, et neid saaksid kasutada järgmised põllukultuurid. Vahekultuuride teadlik valik parandab külvikorda. Vahekultuurid, mille vastuvõtlikkus patogeenidele erineb peamises külvikorras olevate kultuuride omast, vähendavad mullas levivate haiguste üldist potentsiaali. Best for Soili andmebaasid on võimsad tööriistad, et teha kindlaks, millised vahekultuurid sobivad kõige paremini külvikorda. Juurte eritised ja vahekultuuride tekitatud täiendav orgaaniline materjal võivad stimuleerida mulla mikroobide aktiivsust ja mõjutada pinnases asuva mikroobikoosluse koosseisu. Mõlemad tegurid stabiliseerivad ja võimendavad mikroobide kooslust, mis võib omakorda vähendada mullas levivate haiguste puhkemist. Üks suurem vahekultuuride rühm on heintaimed, sealhulgas mõned teraviljakultuuridega lähedalt suguluses. Nad on kiiresti kasvavad ja mõned liigid kasvavad isegi madalatel temperatuuridel. Nende põllukultuuride seeme on hõlpsasti kättesaadav kõigis Euroopa piirkondades. Heintaimi ei saa kasutada mitte ainult haljasväetisena, vaid ka loomade karjatamiseks või söötmiseks. Enamik heintaimi on talvekindlad. Teine oluline kattekultuuride rühm on kapsasrohuliigid. Need on eriti kiiresti kasvavad ja on seetõttu umbrohupopulatsioonide hävitamiseks head. Mõnda kasutatakse teraviljarikaste külvikordade haiguste esinemissageduse vähendamiseks, mõnda lämmastiku leostumise vältimiseks. Mõned kapsalaadsed vahekultuurid on talvekindlad, mõned aga külmakartlikud. Veel üks kapsalaadsete taimede eelis on nende sügavalt juurdunud peajuur, mis aitab mulla struktuuri parandada. Kaunviljaliste liikide eeliseks on lämmastiku sidumine ja seeläbi järgmise põllukultuuri varustamine selle toitainega. Vahekultuuridena kasutatakse mitmeid erinevaid liblikõielisi, alates väikese seemnelisest ristikust kuni keskmise suurusega hiirherneni lõpetades suure seemnelise põldoaga. Kaunviljad toovad parimat kasu, kui nad on hooaja alguses varakult maha külvatud ja neid kasvatatakse segus teiste vahekultuuridega. On olemas mitu kiiresti kasvavat liiki, mida tavaliselt kasutatakse vahekultuuridena, näiteks harilik keerispea, tatar või saialill. Üksikasjalik teave kõigi nende liikide kohta on avaldatud Best for Soil teabelehel. Vahekultuurid vajavad sama hoolikat kasvatamist nagu põhikultuurid. Hästi ettevalmistatud põld on eduka vahekultuuri viljelemiseks hädavajalik. Lämmastiku lisamine on eriti oluline elujõulise vahekultuuri kasvatamiseks. Sarnaselt põhikultuuride kasvatamisele tuleb siiski arvestada eelmisest kultuurist järele jäänud lämmastikuga. Külvipinna ettevalmistamine on oluline, et tagada saagi kiire ja ühtlane valmimine.
Seda tuleks kohandada vastavalt konkreetse seemne vajadustele. Saagi edukaks valmimiseks tuleb kasutada elujõulisi seemneid, millel on väga hea idanevus. Suvel kasvatatavad kultuurid, eriti kiire kasvutempoga liigid nagu sinep või sorgo, võivad vajada niisutust. Sordivalikul tuleks eelistada vastaval kasvupiirkonnal esinevatele haigustele ja kahjuritele vastupidavaid liike. Mõnedel sortidel on spetsiifilisi omadusi, nagu näiteks sekundaarne ainevahetus, millel võib olla biofumigeeriv efekt. Rohkem infot biofumigatsiooni kohta leiab eraldi selle teemalisest videost ja teabelehelt. Mõned vahekultuurid või sordid hukkuvad talvel, mis hõlbustab nende mulda viimist järgmisel kevadel. Sellised sordid ei ole sobivad kevadiseks haljas väetamiseks, kuna nad lagunevad juba enne kevadist mulda viimist. Suvised vahekultuurid peavad olema hea kuumataluvusega, eriti Lõuna-Euroopas. Vastavalt kohalikule kliimale tehtav sordivalik on kriitilise tähtsusega. Kuna vahekultuurid võivad olla ka mulla kaudu levivate haiguste peremeestaimedeks, peab selleks, et saavutada tulu, jälgima nende valikul sobivust põhikultuuride külvikorraga. Heintaimed sobivad eriti hästi köögiviljakasvatuse külvikorda, kus heintaimedega sarnaseid liike ei kasvatata. Kapsalaadsed sobivad paremini põllukultuuridega külvikordades, kus tavaliselt ristõielisi, väljaarvatud õliseemned ei kasvatata. Seevastu ei sobi need hästi köögiviljatootmise süsteemidesse, eriti Põhja-Euroopas, kus kasvatatakse palju kapsasköögivilju. Kõige tähtsam on see, et vahekultuuri või haljasväetise valik sõltub põhiliselt peamisest põhjusest, miks see esialgselt külvati. Kas vähendada mulla kaudu levivaid haigusi, vältida lämmastiku leostumist, kaitsta erosiooni eest, suurendada orgaanilist ainet? Vaatamata sellele tuleb Best for Soil andmebaaside abil kontrollida vahekultuuride ühilduvust peamiste põllukultuuride vaheldumisega.